avión hay 100 ladrillos y se cae uno, ¿cuántos quedan? 99. ¿Cómo metes un elefante al refri? No lo haces. Abres la puerta, metes al elefante y cierras la puerta. ¿Cómo metes una jirafa al refri? Abres la puerta, metes a la jirafa y cierras la puerta. Abres la puerta, sacas al elefante, metes a la jirafa y cierras la puerta. El rey de la selva hace una fiesta. ¿Qué animal falta? La jirafa, porque está en el refri. Luego, hay un señor que quiere cruzar el lago, pero está lleno de cocodrilos y no se muere. ¿Cómo le hizo? Brincando a los cocodrilos. Los cocodrilos están en la fiesta del Rey León. Luego, al cruzar, se muere el señor. ¿Cómo le hizo? Se ahogó. Le cayó el ladrillo encima.